Mo supply bai ki twi thayo? Twi thango abo ang ko mo motor ba. Mo thaye. Oro se mohai twi wng tongkha ki jat oro se. Tamo tongkha. Kaya puila ang tongdoro mas kaisa moton kisa wngkha. Abo pore khe double wngkha hai. Mo. Norok bo jang hache twi khoklai tulaimo. Supply ni sikari bari dunia koloni. Twi kaham. Kosto khai twi khoi, twi ma nungo, twi bo manya. Bwswk rok chal? Chalo. 4 mile wngano. Twi khe kaham khai jaman? Tamo twi kaham khai manya. Salni sakang waisa se. Phai phai sal bisini ma sao se. Bwswk khe phainai phaika chwng o jaga ni bwskango phai chwng. Norok a je twi khokman jagani wngkha, supply ki machine kotor da chikon? Kotor da sido machine kaisa da twi nukya kho. Nije masa chwng twi maya je chwng twi ni bagwi je kosto wng tongo chwng wale wai thango. Nwng bologo thang phaika, phainai phaiya no hinwi. Oh, machine kotor no? Machine kai kotor no. Twi phaimani kom na? Twi phaimani kom. Age khai twi nije mote phai tongo. Age khai kisa phan thango, twi se thaya ba kuno. Salni satang waisa rok thango ta age khai. Acha, doko. Deboni jora rok chwng ma tukuya twi ni bagwi. Isuk tang tong bo. Ang pipe khai di jano ni. Chwng salo muti khe waisa khogwi twi nung mana tong, nung maya ta. Pipe khe sogwi jano jen khaijak no kun supply thaya. Ma khe ma khokman wng tongo. Khub kosto o tongo na? Khub kosto. Khub kosto se chwng twi ni bagwi. Acha, doko. Sakai ba haya hinjaga ne, bwskango phai sapai khe chwng twi sarok, sarok tong bile thanga thanga no chwng gola rok. Yasa yasa khe no kotor kotor. Chwrai khone ma tukuya deboni jora khe je kosto khe kablai tongo chwrai rok. Habar rok phaibo ma tukuya ma musuya. Twi rok ma nungya ta na? Ma nungya. Acha. Gari twi tun phaima bai. Boto chwng thago gari. Dawan phaimaya. Dakon, hambai. Chuna! Marinai chuna! Marinai chuna! Chini Jumia colony twi mas marinai! Chini Jumia colony twi mas marinai! Chini Jumia colony twi mas marinai! Chini Jumia colony twi mas marinai, mas marinai! Chwng twi nango! Norok tini ro chiri morok khai than than tongmani karon twi ni bagwi abo tamni bebosta norokni o jwngjalo kwlaijak, omono khe sai naridi. Twi ni bagwi chwng biyal, obab. Hwnkhe swkango twi sarok phuru khai twi kwbang kwbang no manthogo, hakchalo bo thango. Twi pipe puip phatiwi twi kwbang khai thango, tabuk khai twi kwbang sarok bo si twi kwbang phaiya. Twi kom, oro phai pal jotono twi ma tlang phaio, twi ni bagwi biyal chini Naidangkhul Sikari bari o twi ni bagwi belai no obab wnglai tongkha. Ayang Jumia colony bo atwi no twi ni bagwi obab. Tukuna to twi kwrwi kwrwi nungna porjonto twi ni bagwi biyal obab wnglai tonglaikha chini o jaga o. Aboni bagwi. Nong iro to tak tak iko nuk tongo supply rok sarojak. O supply sarokmani nong nok jora sogwiya. Sogwiya, oro machine kotor, o machine kotor no phaiya kwnwi supply kotor no chwng twi ma tlang phaibaio jotono. Abo se gola thaisa thaisa pungya. Twi phano kom phaio. Twi phaiphano kom phaio, twi kwbang phaiya. Bolong rogo thangnai phano complain rok rikha. Bologo thangwi complain rikha, borok buko tak porjonto se phai nai phaiya hwnkhe. Chwng moti khaiwi media ni bwskango khaiwi sanani baidho ma wnglaikha. Complain rimani mas dui mas abo hai rok kwbang no porai no thangwi tonglaio twi ni bagwi. Tobo se borok phai chwngno twi ri phaiya. Swlamwi phani phaiya. Tabuk bo phai nai phaiya. Abo te abo da abo 3 mas, 4 mas, 5 mas abo twi prai no twi maya mangsi ma tongo. Iko gorma rokni twi khogwi ma nunglaio. Gorma mang ma tukuo, abo hai obosta wnglai tonglaio. Hakchal hakchal ni borok rok joto si porai borok no atwi khai kosto khai ma tonglaio twi ni bagwi biyal khaiwi. Hingke norok tak samthani sanna muchungmo twini problem no samno. Chwngno phaito BDO office ni officer rok phaibaito, phaiya kono chwngno twini bagwi sai ri phaito, twi selam ri phaito. Twini bebosta khai ri phaito. Jodi officer rok phaiya, hingke norok tam action khaina muchung? Chwng jodi officer rok phaiya khe chwng office o thangwi block gherao ma rinai ta, abo hai bebosta plan mana halainai ta chwng. Gherao dungya hingke chwng lama kasunai. Lama kasunai. Aswk nong khatai. Abono chwng twini no biyal. Sobche besi kothin twino chwng. Twi kwrwi khe kuno si kwrwi. Samung se khaimiya hingke. Mai songchana phojonto se twi kwrwi biyal wnglai ma tongo. Buino phojonto twi kha.